Aajuna. Ilaqutariit Larsenikkut ukioq 2019 nuanninngilluinnartumik naggasiingajappaat. Ilaqutariimmi angerlarsimanngitsut igalaavatigut ammasukkut Hixi Høeghlimik igitsisoqarpoq. Ila navianartorujussuusinnaavoq, kinguneqarsinnaavoq ajorujussuarmik. Ingammik soorlu makku ikuallaasut eqqaanut tussimasuuppat. Ukioq manna Qanorooq kingulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Ilaqutariit Larsenikkut ukioq 2019 nuanninngilluinnartumik naggasiingajappaat. Ilaqutariimmi Nuummi blokkini najugallit sinittarfimminni igalaaq ammatillugu anipput. Ammaneranili inissiap iluanut Hixi Høeghlimik igitsisoqarsimavoq. Imatut ammatittarparput, kisianni naluara unnuk taanna anorlernerani ammarsimasinnaanersoq. Ilaqutariit Larsenikkut Radiofjeldimi Blok 12-imi inissiat quleriivisa aappaani najugaqarput. Decembarip 28-anilu kaffisoriartornerminni igalaavanut Hixi Høeghlimik ikumasumik igitsisoqarpoq. Annilaarsimaqaarlu. Assut ingammik meeraqarluni ikuallassimasuugutta. Ja, angerlarsimaffik taanna pingaarnerpaajugami. Aajuna. Nuka Larsen, uia qitornaallu pingasut inissiami najugaqarput. Marluk eqqaani kaffisoriartorluta anigatta. Taava kaffisoriartoreerluta neriartoqqusaaffitsinnut ornigukkatta. Unnukkut aatsaat arfineq-pingasut qeqqata missaani angerlaratta. Tipaqanngilaq. Taavalu nalullutigu taamatut pisoqarsimasoq, aatsaat ullaakkut paasivarput. Nuka Larsenip ullaakkut suliartussalluni atisalersornermini natermi titarnerit qernertut takuai. Maanna ilaqutariit angerlarsimatinnatik igalaanik ammaaqqinnianngillat. Ikuallassimasuugunimmi sanilii aamma eqqugaasimassagaluarput. Soorlu ikuallattuulissagaluaratta soorunami naappooqaratta atilimioqarluta, qulimioqarluta, soorunami aamma taakkua eqqarsaatigivagut. Inuit qanitorpiaq igalaamut Hixi Høeghlimik igitsisimanersut nalunarpoq. Nuka Larsenikkulli sinittarfiata igalaa Blok 12-ip pinnguartarfianut qanippoq. Uagut sinittarfipput pinnguartarfimmut qanikkami. Imaassinnaasoq pinnguartarfimmi qallorsimasut imaluunniit nakiinnarsimanerput naluara. Hixi Høeghlimik ikumasumik inissiap iluanut igitsineq ajorluinnartumik kinguneqarsimasinnaasoq Nuummi qatserisartut naalagaata oqaatigaa. Ila navianartorujussuusinnaavoq, kinguneqarsinnaavoq ajorujussuarmik. Ingammik soorlu makku ikuallaasut eqqaanut tussimasuuppat. Sukkasoorujussuarmik ikuallanneq pinngussagaluarpoq. Ulorianartorujussuuvoq taamaaliorneq. Ikuallattoqalersimasuuppat ilaqutariit inissiartik qimattariaqarsinnaagaluaraat qatserisartut naalagaata aamma oqaatigaa. Hixi Høeghlinillu igitsisut mianersoqqussummik tunineqartariaqaraluartut taanna isumaqarpoq. Taamaaliortut mianersoqqussummik assorsuaq tunerusunnaraluarput kinguneqarsinnaammat ajortorujussuarmik. Nuummi qummukoortartut pissutigalugit siorna ukiortaami ikuallattoqarpoq. Nuummilu qatserisartut naalagaata ilanngullugu oqaatigaa Kommuneqarfik Sermersuumi qummukoortartut pissutigalugit ikuallattoqartarnera ukiuni kingullerni akuttortissimasoq. Inuiattut immitsinnut nungusarpugut. Nunatta Isiginnaartitsisarfianut sipaarniarneq pillugu Inuit Ataqatigiinneersoq Mimi Karlsen taama isumaqarpoq. Naalakkersuisut Nunatta Isiginnaartitsisarfianut ukiup tulliani 1 million koruuninik missaanik aningaasaliikinnerussapput. Tassa imaappoq aningaasaliissutaasussat 10 procentimik ikinnerussallutik. Nungusaaneq unitsinneqartariaqarpoq, innarliinerujussuuvoq, Inuit Ataqatigiit Inatsisartuni gruppiata siulittaasua Mimi Karlsen ilaatigut taama isumaqarpoq. Uagut nammineq pigisatsinnik, eriagisatsinnik, uagut nammineq naleqartitatsinnik, pigisatsinnik immitsinnut ilanngartuutilerutta, uagut nammineq inuiattut nukittussutigut aamma piialissavagut. Kulturimut tunngasunut sulianut allanut aningaasaliisoqarniassammat Nunatta Isiginnaartitsisarfianut aningaasanik tapiinikinnerusoqartoq nunattalu isiginnaartitsisarfianut aningaasaliinikinneruneq naapertuuttoq kultureqarnermut naalakkersuisup Ane Lone Baggerip KNR-imut oqaatigaa. Nunatta Isiginnaartitsisarfianut ukioq manna tapiissutinik ilanngaaneq kulturikkut suliaqartunut allanut soorlu atuakkiornermut tunngasunut tapiineruneq tunngaveqartoq kultureqarnermut naalakkersuisoq KNR-imut nassuiaateqarpoq. Nunattalu Isiginnaartitsisarfiata tapiissutit saniatigut aningaasaateqarfinnut qinnuteqarnissamut periarfissaqarmat naalakkersuisoq ernumanngilaq. Kulturikkut tapiissutaasartunut aamma Nunatta Isiginnaartitsisarfia isiginnaagassianut assigiinngitsunut aalajangersimasunut qinnuteqarsinnaavoq, tassanilu aamma taperneqartartoq oqaatigisinnaavara. Isiginnaartitsinermut ilinniarfiut aammalu Nunatta Isiginnaartitsisarfiata aningaasaateqarfinnut qinnuteqarsiornermi nukiit atortariaqanngikkaluaraat Inuit Ataqatigiinneersoq Mimi Karlsen isumaqarpoq. Tassami aningaasanik ujartuinermut nukiit tamarmik atorneqalissapput, isiginnaartitsinermullu aamma oqaluttuanik ujartuinermut pilersitsinissamut periarfissat peerulluinnassapput tassunga nukeeruttoqassaaq. Karrat Kangerluani tassaarsuaqarnerata kingunerani Kalaallit Røde Korsiata tarnikkut ikiueqqaarnermut pikkorissaasarnini annertusivaa. Kalaallit Røde Korsiat tusagassiutinut taama allappoq. Ulluni sisamani pikkorissarnermi peqataasut aliasunneq, uippakajaarneq ajornartorsiornerullu iliuuseqarfiginissaannut ilisimasaqarfiginerulissavaat. Peqataasut tarnikkut ikiueqqaarnermut ilitsersuisutut allagartaqalissallutik. Tarnikkut ikiueqqaarnermut pikkorissarnissamut peqataarusuttut Kalaallit Røde Korsianut saaffinnissinnaapput. Juullimi orpiliat atorunnaakkat eqqakkanik sullissivimmiit Nuummi orpippassuaraliarineqarusupput. Taamaammat illoqarfimmi orpiit atorunnaakkat sumiiffinnut ukununnga januaarip aallaqqaataaniit qulingata tungaanut ilineqarnissaat eqqakkanik sullissivimmiit kaammattuutigineqarpoq. Orpiit tunniunneqartut naammassappata orpippassuaaqqanik toqqortaaffiusinnaasunik pilersitsisoqarnissaa neriuutigineqarpoq. Ukiortaaq aallarnerfigalugu timersornerulernissaq, nammineq inuttut isumaginerunissaq pujortassaarnissarlu. Ilaatigut tamakkuupput ullumi naapitatta ukiortaaq 2020-miit anguniarusutaat. Atagu ukiortaamiit sooq tamakkua anguniarneqarusunnersut takulaariartigu. Royal Arctic Linep Qaqortumi umiarsualiviani sulisut ilaat ukiortaaq aallarnerfigalugu timersornerulerusuppoq. Timersorneq nuannarisorujussuunikuuakka mikigallaramali. Taava maani rallymi Qaqortumi praktikkilerama unittoornikuugama. Suliffik sakkortunaarlugu siullermik qasillunga sinilertoortarnikuugama. Allaffimmioq nammineq eqqarsaatiginerulernissaminik siunniussaqarpoq. Nammineq piffissaqarfigilernerinissaa 2020-mi. Ulluinnarni ilaanni nammineq tunulliittarama, ernutaqalernikuugama siulliutittarakku taava arlaatigut nammineq uannut piffissalilaarlunga ullukkut aterusuttarlugu en timeliini. Aamma pujortartarunnaarusuttoqarpoq. Tassa anguniarpara uanga pujortassaarnernissaq. Siornatigut tamanna misilereersimagaluarpaa. Tassa misilinnikuugaluarpunga, kisianni unillatsoornikuugaluarpunga. Kisianni ingerlaleqqittoornikuuvugut. Timersoq attalerusuttoq eqqissilluni aallarteqqinniarpoq. Tassa ukiut nutaat aallartippat eqqissillunga aallartikkiartuaasuunga. Taava arpanneri. Aasakkut arpannerineri soorlu. Timersortarfimmiinerit. Arsarnerit aallarteqqilertariaqassavakka. Tamannalu piviusunngortinniarlugu sukataarusuppoq. Kinguarsaanernanga oqartaraluarama Tulliani arsariassaaq, tulliani kinguarteqattaarujuuginnarlugu. Taava ukiuni taaminngaanniit tassa sassaqqittariaqarpoq. Taama qaaneraat. Nammineq eqqarsaatiginerulerusuttoq aamma oqinnerulerusuppoq. Seeqqorlulernikuugama taava immaqa seeqqoraliini eqaarsaartilaarlugu oqinnerulaalerlungaluunniit arlaatigut. Eqaarsaaritissanik tunisinnikuugama piffissaqarfiginagit aternik ajorikkit. Pujortassaarusuttorli nammineq iliuuseqartariaqarsorivoq. Tassa iliuuseqartariaqarpunga arlaatigut. Naluara kisianni suna iliuusigissanerlugu. Kisianni akitsernikuunera immaqa taanna apeqqutaanerussaaq. Anguniagalillu alla ilungersorusuppoq. Ilungersuutigerusoqaara oqinnerulaalernissara. Uninnganarnermik seeqqorlulluni. Ukiortaamiit anguniagallit iluatsitsilluarisi. Qanorooq naanialissavarput, tamanna pitinnagu nunarput tamakkerlugu ukiutoqqami silassamik ilimasaarut saqqummiutissavara. Qaanaami eqqaanilu nuianerussaaq nittaallertarsinnaalluni 25-30-llu akornanni ississangatinneqarpoq. Kitaani Upernavimmiit Paamiunut nuianngikkuni qulisimassaaq nittaallertarlunilu. Taamaattoq ullup naalernerani erseqqarissisinnaavoq. Avannaq kippasimmik suffarinngikkuni natsimasassaaq sakkortuumik anoraasuartarluni. Avannaani ullaap tungaani anorikillissaaq. Nunatta kujasinnerusortaani aatsaat unnukkut anorikillissalluni. Tallimat 18-illu akornanni ississangatinneqarpoq. Avannaani issinnerulluni. Kujataani allanngorartumik qulisimassaaq arfinillit 12-illu akornanni ississangatinneqarluni. Sumiiffiit ilaanni sinerissap qanittuani ullup naanerani avannaq kippasimmik anorsarinngikkuni natsimasassaaq. Tasiilami nuianerussaaq nittaallertarluni. Ullup naanerani avannaq kippasimmik suffarinngikkuni anorsarissaaq sisamat arfineq-pingasullu akornanni ississangatinneqarluni. Ittoqqortoormiini ersareqqaariarluni nuisseriartussaaq arfineq-pingasut 13-illu akornanni ississaaq. Qanorooq ukioq manna kingulliusoq tamaanga naanialissavarput. Nunatsinni ukioq manna pisut kingumut qivialaarlugit KNR-ip aallakaatitassiaa 2019-imi pisut unnugu 10-nut isiginnaarsinnaavat. Tassani politikkikkut kiisalu pisuni assigiinngitsuni annertuuni peqataasimasut ilai pulaartigissavagut. Sisamanngorpat Qanorooqartitseqqikkumaarpugut ukiumut qaangiutilersumut qujalluta ukiumut nutaamut iserluarnissassinnik kissaappassi ajunnginniarisilu.